Governu Timor-Leste no Indonézia, segunda ne'e hala'o negosiasaun ronda datoluk kona-ba delimitasaun fronteira marítima ne'ebé hala'o iha The Oriental Ballroom, Singapura. Xefe negosiasaun fronteira terrestre no marítima Elizabeth Exposto hateten, husi diskusaun ronda dahuluk iha Timor-Leste no ronda daruak iha Yogyakarta, Indonézia, nasaun rua hatudu vontade di'ak, no iha ronda datoluk Timor-Leste otimista sei avansa negosiasaun ne'e ho espíritu amizade no kooperasaun. Nia reforsa parte rua hatudu ona kompromisu atu rona, komprende ida-idak nia perspetiva, no servisu hamutuk ba solusaun ida ne'ebé ekuitativu ba tempu naruk tuir lei internasionál, partikularmente iha kuadru Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi, UNCLOS. Negosiasaun ne'e sei hametin konfiansa no refleta parseria di'ak entre Timor-Leste no Indonézia, ne'ebé bazeia ba objetivu estabilidade rejionál, dezenvolvimentu sustentável no jestaun tasi ne'ebé responsavel. On behalf of Timor-Leste, allow me to welcome you to Singapore and to say how pleased we are to host this third formal maritime boundary negotiations between our two countries. Timor-Leste ho Indonézia goza relasaun ne'ebé besik no dura, sai nu'udar modelu globál ba rekonsiliasaun no parseiru konstrutivu. Nu'udar nasaun viziñu, iha rai no tasi ne'ebé fahe fronteira ba malu iha norte, oeste no leste, nune'e iha obrigasaun tuir Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba lei tasi nian. Prosesu negosiasaun datoluk ne'ebé hala'o durante loron tolu, hahú loron 27 to'o loron 29 fulan Abríl tinan 2026. Entretantu, diskusaun kontinuasaun sira sei rezulta marku importante ida ho akordu atu hahú negosiasaun formál fronteira marítima iha tinan 2024. Área sira ne'ebé sai sujeitu ba delimitasaun maka Timor-Leste iha segmentu marítimu haat ne'ebé seidauk rezolve ho Indonézia, hanesan iha kosta súl iha tasi Timor, presiza halo negosiasaun ba fronteira marítima ba parte oeste no ba parte leste. Iha norte, enklave Oekusi hamosu kestaun espesiál tanba hale'u ho Indonézia. Iha mós seksaun rua iha tasi sira husi Batugade to'o iha Illa Ataúro, no liuhusi Estreitu Wetar ba Illa Jaco ne'ebé presiza halo delimitasaun.